Ngiyacela inkonzo sekusethi ifathelwe ngokudusa inkosi yokubusisa amen. Abekuhle ukuphakama kwami kwabayingcwele. Angibonge ngeyithuba enginikezwayo umshumayeli phakathi kwabayingcwele. Noma ke ngithe ukufika late inkonzo seyimenyeziwe. Engicela ke nalapho uNkulunkulu untethelele ngoba into yala ekhaya inomnikazi wayo nesikhathi sayo futhi akayibekela sona. Ngizawucela ke nami uba uNkulunkulu angiphe uba ningilekelele nje evesini azoba mabili abemathathu engomeni lapha yamashumi 51 u51. Yenkosi yezanosa ayebusweni umhlaba inkosi izanosa
Free
zasezulwini. Ngizalokhu ngiphila ngibonga ngoba ngibonga umsa kaNkulunkulu esikhathini sonke. Sanikezwa la ekhaya ikhathi zokubonga. Okusokuthi ubonge noma ulala, ubonge noma uvuka. Kwenzeka ke kodwa ugcine kwesinye isikhathi ungabongi. Kuze kube izinzwana nje ungabongi. Okusuka kubelikhulu ke ukuthi into yala ekhaya mangabe uyithola ufakele ngube emhlophe wasungena phansi kwamaNazarayitha usuke ngeyona yakho futhi usuke ungayigqokelanga wena akubazele kube khona nje uthando lento engena kuwe ingaqhamuki kwenye indlela kwelinye icala lapho iqhamuka khona. Imizi ufika ushembe bengazilutho bengakaze bembone kungekho ngishwa wayigqoka ngube emhlophe nje nasendulo kulongusi. Ukuze ube la kule ndawo lena uNkulunkulu usuke ethande eqala abakini nemndeni yakho kuqala. Abese mayithi bebuka ukuthi kodwa shemba zange sikubone emhlabeni sizakwenza njani ngalesi sikhathi abesethi hayi phela manje emhlabeni mina ngisekhona. Uthe umthandazo wesabatha mawunothisa ukhuluma kakhulu ngokhokho bethu. No senza ngakhona. Ithi ke uNkulunkulu ibuthe indlabo echithekeleyo. Uyibuthe echithekele kwayo. Uma ngabe bena abantu bakini esebabonile uShembe bambona base befisa ukumlandela abese batshela uShembe ukuthi anikwazi ukungena lana engekho umuntu weni olapha ya kule ndawo enamatsha amhlophe. Ilanga isikhathi esiningi oqala khona ukunothisa ukuthi hayi man hey ngaqala ukuyithanda lana kodwa kade khona ukungenandaba naye. Beyikhona uyibuka unganandaba nayo uthi hayi bayibhedela nje laba hayi bayazenzela nje unganandaba kodwa kuba khona leli langa oyinaka ngalo. Khumbula ngathi khona la hello ubaba ongizalayo ekhaya nje inkolo yakhona lekokuzala yasekhaya inkolo ezayona
Angikhulelanga ke khona. Ngikhulele ekhaya komalume. Ngelinye ilanga ngixoxa indaba kaShembe bantwana basezulwini. Ngiyahamba la ngibiziwe ke kunomsebenzi okhona. Sengifika komihlatshongo lesihlanu yadliwa ngesabatha. Lapha kune tempeli ke lingapha badlula nje phambi kwasekhaya. Usethi ke ngelinye ilanga, usethi ke ngalelo langa, lalela wendoda. Uyabona la ekhaya, inkolo yala ekhaya nansi. Sizala kule nkolo thina. Futhi asiyazi inkolo. Uyabona leli fodeli lengalapha. Thathi namba abanikazi bala abadlula la. Ngoba kumnyama into mayingakafiki kuba nje. Nawe kuyenzeka kuba ulanje khona isikhathi la ube wawethuka khona hey laba abantu laba. Sisho njani? Into nje mawungayazi uthi lento kahleka kancane ngoba into kaShembe mawuyazi umuntu mayiqala ethuka nje uShembe noma eqala ayixayeke into kaShembe ungakuthutheli. Ungakuthutheli. Omhleka uthi mfowethu mhla wayibona uyokholwa ngaphekwami. Mhla wayibona lento ngiyozwa ngawe uthi ngingasala ithi club ngesabatha ngoba umlilo. Ngoba kuyobe sekungale kuwe. Uma sebefika bafika kuwe bese kumele manje uyithande lento uyithande ufise ukuthi konje ngingenza kanjani konje ngizokwenza kanjani mayizofika kuwe imbamisa yesikhathi esiningi ikufika unosisi enensizwa yakwamlele kwathi mase kuyificile lesiphambene nezinsizwa zase zijaha lensizwa yagijima kakhulu unina uyiLinazaretha nezingane zayo ekhaya yagijima lensizwa yayawela udonga yathi mayithi siphansi odongweni beza yafica isihlahla nje sinane ekumele ikhuphuke ibaleke ukuze bengayitholi yama yathi khimilili yathi yababheka baseduze yathi uNkulunkulu kamalo bambane isihlahla ngikhuphuke. Yasisibamba lesihlahla asangasiphuka yeqa yahamba nabefika bekubamba mbelela sasiphuka. Ithi mayisingale ithi ngithe uNkulunkulu kamalo ngoba yayizwa abazali bethi uNkulunkulu yathi uNkulunkulu kamalo yathi bamba lesi sihlahla yakhuphuka kwase kufika kwayonke. Ithi mayisingale isiyahamba nje leziyasinda kanjalo sekufika ithuba yahamba ithi mayisilele ebusuku isilele isiyaphupha bayayijaha futhi bayijaha ithi mayisithi ifika kuleso sihlahla ekadiki kuso yasho senti ngeyishilo yathi uNkulunkulu kamalo bamba lesihlahla nayithi yabambelela akobe kusaba isihlahla yasibamba umjipha wendoda. Ithi uyabona ukuthi ubambelela kuphi uthi kanti bengibambelela kuphi ngoba bengibambelela ekusona isihlahla bekuyini ubungabambelela esihlahleni bekuyimina ngoba uthema umemeza uNkulunkulu kanyoko kwase kusungase ngibuzwa ngoba ngiyamazi nyoko la emraf kunomalume xafuthi kunomalume ulamana ulanyoma komzalane uthi befika ekhaya uthi kumkhulu yabona ndoda uhlala eGoli ezweni lephithiphithi ngihlale ngithandaza njalo ngicela uShembe ukuthi anivikele noma ningelutho nje sho nje kanje umuntu ntomdala noma ningelutho nje ungavimi ungabe into engelutho ekhaya. Uma umzali ezokhuluma ethi noma ungelutho ingoba uthi noma uhola bekhona inyanga entathu nje uzoqisa umindli ungathukela imali ekhaya uyinto engelutho.
ngoba umzali wakho uthe mayesebenza ubethumela imali yokuthi kondliwe wena kukhule wena kodwa mase kukhule wena sewusebenza wena usunokuthi nje hayi bazobona ngani uthi lethatha leli ifoto ngoba ngiyakwazi ukuthanda nokulwa udonfaka la kuwe lensizwa ke bihlezi no dede iviki neviki weekend land lapho belwa kakhulu ngento behlezi eno dede bengencenje ukuthi uNkulunkulu ayemphenje ukuthi ashaya induku benishanje nilamana nonke nje nibahlala kushaya vuza athi lethana umfowabo mayene inkinga phela mshana athi lethana umfowabo uthi ngoba ngiyakwazi ukuthanda ukulofaka leli foto le usiyamnikeza ifoto lenyanga yezulu uthi noma uphuzitshwana olifaka nje libekwe ngaphakathi izithelo zokulunga Siyalithatha leli foto hamba nalo hayi baba nona sifaka isithombe nje lezi alithatha hambe nalo uNkulunkulu mayesekulanda uzokulanda noma kuthiwa uthande ngayiphi indlela noma ngabe unenkani engakanani mayekulanda ngeke uzufe engakakulandi mayefuna nje ukukulanda uzofuna ukuthi ufe usuyibonile lento bese kuthi ngelinye ilanga kanti esigodini saseManseleni sekunesixakaxaka nje yabona ke make kwanesixakaxakana kwadutshula insizwa yashona igcina nalezi zidasi abantu badingeke madoda hayi gcine kunyonyobelwana kutshotswana kushaywana sekufika igame lakhe wayibuya tohola ebuya khona uthi mayengena ngaseNzansi uthi ngathi mangena ngiyababona laba bantu angibanakile nje ngithi nje nayi mina nje ngiyanqamla nje vele ukufika nje phambi kwami beke phela isinqamulo isibhamu ngoba bezibuza kuwe ngesandla yena kanti bazeza kuwe ngesandla uthi mangithi uthi bese bengibiza ngegama bedona sifanele uthi mana la uthi ngathi je uthi basha uthi hawu kwangisuka uthi ngilifakile leli foto le lila ngaphakathi uthi wagijima wazothi nathi yafika eminyango ufika umnyango ukhiwe abantu nake bazonje isibhamu bakhiya iminyango hlala lapha eBlock 10 namanje khona ungafika eminyango ngathola iminyango ukhiwe uthi ngathi hayi man angafika abantu ngababhekile uthi ngase ngiphenduka ngase ngibabheka uthi ngathi ngibabheka uthi baqhuma ngeyojubana uthi bahamba uthi bathayi sebememezana akusule manje lo muntu uthi bajika labantu uthi ngathi nababalekelana abantu ngoba phela ukujika kwami angiphathanga lutho angikhiphanga sibhamu kodwa nje nginele ukujika ngababheka uthi basebedla phansi uma sebefika ngalena ngiyabona la kade besuka khona bakade kuhlanganiswe khona inkundala namhlanje semshaya umacingwane
Badala lo muntu besimhlaba engeke emdala kakhulu yamuntu. Sesukele nje ungene bekuuye hayi khona bade kuuye. Uthi ngamsinda kanjalo nje. Usekuya kuthi ke baba kanti leli photo nginika lona linani. Tumkhulu linani ukwanjani? Uthi laphana bekwenzeke kanje wabuya semkhaya. Uthi ngale la ngaphenduka nje ngababheka. Bahla phansi. Ngakho njengoba sina abantwana basezulwini sizokhonza sodumisa uThixo. uThixo owunyazo ushembe. Asidumisa nomuphi uThixo. Sizodumisa nje uThixo owunyazo ushembe. Ngoba uma silana ngeke ngathi mangiqala ukukhuluma ngathi akekho umuntu uma ngathi umshumayeli la kusuka umuntu ngamunye asho ukuthi ngabonani ukhona othi mina ngambona ebusuku ukhona othi mina kwafika uthando nje lele ngakaze ngulibona ukhona othi mina kwafika abakithi kwafika ubani kwenze ukuthi ukhona othi khamna ngalandela abazali bami ngoba ngibone ukuthi nokuthi ekhaya ushandele mayisefikile phakathi komuzi kuphela usizi luphela usizi uphela uthi nya usathi ke ngelinye la ngobaba sekukhuluma abanye abefundisi bathi hey lalela wethusi yabona le ngane ngoba isonta lapha kwashema ungayiphuqi uthi indlela ezizikho kuyela ngekhaya hayi sekuhamba ke hayi ahoxe nje uyabona nje umuntu ongenandaba nje ukuthi kwenzakala nje ukukhuza nje setiwa le senzela kudle kwesidle manje akubaba nganilisa bathi into yini konje oh sekushayilanga ngikhuluma ngoNkulunkulu ngiyohlanganisa ke ebuhleni nomakoti lo wakithi omncane sengiqedile sengiyohlanganisa ngiyoshada manje ebuhleni sengizobuya ngiyoshada ekhaya ufuna abazali ke lapha ufuna kuyihlo ufuna kuyise kamakoti ufuna kalaba abantu hayi ngibathathe ngibafaka emotweni yami ngithi la lo mfowabo ngithi lo olapha emakhawini fiko lalela thatha imoto wena ulando baba mina ngizophuma ngapha sohlangana eThekwini eziyoni ke bayayibhemela abantu mhlambe ke notshwala baphuza futhi zimbala nje izinto okuthiwa bazizi ubaba kuyilo muntu othevuka nje ngofake phapha mfuna itiyela nazi inde kwala pastor funa itiyela sibili njalo senya uyabathatha ke umfowethu uhamba nabo sengisuka ngithi mina ufika ubaba bedokotela kamvangeli nomkhwami bonke bohlala ndawonye ngoba angeke ahlale yabo bahambe ngifike eNtambama ngolesihlanu sekushaye no6 nje ngisuke eThekwini leti kwabantu babebaningi ngoba kwakuvala umhlangano iqueue yasemateksini yayingasuka la eCarlton side ebuhleni hayi mangifika ngithola abahleli bathe hoqo lapha ya ekhonini nangena kuthimbi ngodwa kodwa uthe sihamba leni la hawu ufika uzobuza ukuthi sihamba leni sekucinywa nomlilo akusakhona usithathu hayi ngithule bese umvangela ngibiza athi hey ngiyibona le ndoda yakho ya ubaba wakho manje ikhalekile yabona ke manje ithathe neshona ngale phansi ithi kudonse embili ayingimthatha shone naye le afala into ahlale phansi uyabona ukuthi le ndoda ubala nje ngathi lahlekile ngathi ndakazazi ukuthi kuphi kanti uNkulunkulu siyasebenza hayi sibuye ahlale phansi isabatha lokugcina inkosi uThingo ingayanga entabeni yayiphatha inkonzo ngalona ngeSestates ekseni bese inkonzo ayinikeze umfundisi uNdelu ayiphatha uNdeli ngithi kumvangela hamba nobaba ngoba bona bazoyididiza lakithi hambe nabo le phambili ahambe nabahlala nabo phambili
ayiphathe inkonzo uNdeli, ayiphathe umfundisi uNdelu, aqede iphume. Yabona ke makuvala umhlangano ebuhleni. Sihamba kanje nomnqango sobabe. Nakanje kwadlula umuntu phansi kodwa sophinde sibonana. Sizohlangana eDokodweni. Wadlula nje wasikhaya nje. Anisophinde sibonane. Sesohlangana eDokodweni. Uma engala songifonela ukuphi? Ngithi bheka iDokodweni ethile, bheka into ethile ngapha. Tabani fingile webunazare uthi masifika eDokodweni uthanda ingitshela kanti nalo shembo wenze ngani abantu abangaka ushonile amadoda angaka akhona ukuthi indoda eqhuzqala khona libhema akunamsindo kuthuleke tu uthi ayiqala ke lemi uthi ngilo ngithi udaza abantu ma unomcimbi nje abantu bengaba u60 nje awusawa abasalawuleki uthi ngiyabheka emuva ngibona ngiyabheka phambili ngibona kuthule nje uthi nje labantu nje uthi athi awulahlekanga ngubani athi cha ngulahlekanga hayi khohliwe kuningi manje ibuyele yasemini mayibuyele yasemini besiphathwa inkosi uthi ngoyilapha esitezi ikhuluma uNkulunkulu ayiphatha inkonzo aqede bese siyaphuma sibuyele eDokodweni uthi ke mase siseDokodweni umvakela uNdumi somfundisi manje uthi wendumi uthi yabona inkonzo yasekuseni beyiphethe umuntu uthi yabona lo kade seyiphethe yasemini akusuka umuntu lo yana noma ngakhuluma isiZulu akukhulume kodwa ukukhuluma kwalo muntu akhona kwala emhlabeni akusuka umuntu ngizonitshela ke mina ngoba mhlamba niyiboni kodwa lo muntu obephethe inkonzo emini akusuka umuntu wala sengiyayibona ukuthi kungani kunokuthula okungaka lo muntu akusuka umuntu wala ngikazi umchazi kodwa akusuka umuntu lo ngeminute saqeda wenza umcimbi sahamba siye ekhaya kwaphela iviki kwaphela lesibili kuthe kulesithathu mangehla uthi awungitshela sibuyela nini lapha kunokuthula sengikhumbule lapha nangaba bazinhlanhla benayo kwathwana inhlanhla kanti inhlanhla vele ngempela yakhe uthi uma esegula kakhulu esezohamba sengithi ngelinye ilanga sengimamse kuzo zonke lezi ndawo akayifuna wadela bese ngithi kuye ntambama baba ngivumele manje ngikusection
athi oh inkosi yayisendaba zimnandi eMaritzburg le ngase Richmond athi hayi kulungile ngithi ngizofika ngo3 ekseni ngizokuthatha bese ngithi mangilala ntambama bese ngithi shembe ngizovuka ekseni ngithatha ubaba ngimlethe kuwe ngizwile lenkosi ukuthi umhlangano uvaliwe uyahamba namhlanje ngicela kodwa shembe ungilinde ngifike nobaba kwakumthandazo wami lo ngoba wena ekhakini kufanele ukwazi ukukhuluma noshembe wena besenza lento oyishona ngani na angeke ushemba kuzwe ukuthi uthini uma ngabe uzawuba njalo la isonto nesixakaxaka ngawe yawanya mawuthunga amathempeli la sasawule sasanda nazo sasemaweni sasuzukuphi usevali ungapha usejimistini uvamise ukuba namanga nje ke futhi ekugcineni ngoba uyathunga ayenziwa lento lekhaya la uyahlala ethempeli lakho nje uyahlala ngaphandle makuthe umshumari ekene usabatha nothile sibiziwa ngikho hambani umene uma nje uzoba nokukhuluma okuningi uzokuma ufika la usule umuntu okwazi ukuthi wena lo yamnyanya lo angifuni ukusondela eduze kwakhe uzokhuluma nami uNkulunkulu akuzwe ngento zakini esekufanele sikufice kini manje usuwedwa sila nje mhlawumbe wena wafika ngesibhamu mhlawumbe wena ufike nje la wafika ngoba ushembe khipha usizikini wakunika umsebenzi wasebenza ikhala limselimile usuzibona uthungqolo usukwazi ukuthi oh usibani ayenziwa lento lekha umuntu omyeka ngabona mawumbona ukuthi umuntu awuboni kahle phela nje kube sumela lapha eceleni bese ngithi mina baba ngicela ukuthi ungilinde ngizoza nobaba bese ngiphuma ngempela ekseni ngimthatha ubaba ngimfake emotweni nomfowethu ngihambe naye sihambe angiyazi nendlela sendaba zimnandi ngithi mangifika eMaritzburg ngiqale ngibone manje oh ukuba ngilayela nje ukuthi uphuma uthi ngithi nangilandela leyo ndlela bese ngiqala ngiyayibona manje indlela kusekunamabhodi aphansi abhaliwe lapha ukuthi indaba zimnandi bese bane error angalandela leyo ngaze ngawufika ngathi mangithi ngifike emgwaqweni ngifike imoto zama-traffic cop zu4 zimile zilinde ukuvala indlela ngoba sekulate vele uNkulunkulu senza uphuma ngifike ngime ngese ngiyabona amadokotela entabeni phezulu ngithi emaphoyisa ngicela ukuza ushembu lapha bethe he kodwa usiyaphuma silanje sesizovala indlela ngithi cha ngicela ningidedele bethu angeke usuzovimba manje ngoba indlela incane uzophazamisana naye beseza ngithi cha ngicela ningidedele bese bethi okay ngidedele bese bekhelisa imoto bese ngiyangena bese ngikhuphuke mangithi ngicabanga into edidulu emadokoteni sekuthule kuthekwa akusakhuluma umuntu akusasho lutho sekuthule akusakumemeza noma memezayo sekuthule seyivula indlela sekuze kuyengena esangweni ngathi ngoba sengila ngihlangananga naye kulungile ngathi mase ngithi esangweni asengibona umfundisi uNtombela noKhumalo nomkhize ngase ngisondela ngafike ngama nje ngabhekisa nathi ngiyabheka imoto kababa seyime eduze evrand eminyango seyilinde ethaphuma ngene qokumnazareth town weza uNtombela wathi uzenjani idayiwe mfundisi kubi la ngiphuthumisa ubaba athi vulanisa ngathi phuthu kuba kaphu ngithe shembe ngicela ungilinde yeza bese ngifika athi vulanisa no athi ngene ufike ume eduze kweemoto leza zikababa bese uphuma nobaba aphumela ngaphuma nangithi amaNazaretha aseguqela phansi aselinde nje ukukhuza ingcwele amlinde ukuthi aphume eminyango asehamini usithusisholo phansi
besho leso sihlabele besisholo phansi uma ukhwehlela ngathi usunecala ngoba kasekho ukhwehlela kasekho uma unqamla nje uthi uyalapha yana ngathi nje sewenze ikhulu icala ngoba akekho umuntu onyakaza sekuwe kuphela bese ngimthatha kwakukhona inkosi esizwe lapha eduze kwethu bese ngifike ngimbeka la eduze kwenkosi inkosi esizwe ilinde inkosazana ibuye inkosazana ikhulume nondaba ezitha ibuye endlini ibuye ikhulume nondaba ezithi ibuye endlini ibuye thatha isibusi indaba ezithayo akekho ngibuzayo ukuthi wena njengoba la uthumela ubani uzoma kanjani uzosiza ubani uzokubani uzobuyela ngaphakathi bayathunta bafaka izinto emotweni ngathi ngithi yasivula umnyaka yathi vula umnyaka ukuze inkosi yasivale yaphinda uvula umnyango yawuvala yaphinda uvula umnyango yawuyenza yasuvala yavula ngo4 uthende kulokhu yasidovula yasiphuma mala yathi qala yasibiza umbhobho yasibusisa labo mama bahleli la bonke laba sithi Nkosi ngibusise yasibuya sithi wemnumzane kwenze njani asengihamba manje kade ngilindile ngathi baba ngikhule lo baba kumele ngolesithathu bayomhlinza esibhedlela kunje ngathi amafutha pho ngathi baba ngathi nangithatha amafutha enkosazaneni kwase kuza umshumayelo phepha ibhandle lamafutha inqwaba wenza nawo wathi ukhupha sithi wenzani uya yathi ngisabusisa amafutha ngisengibusisa le ndoda kuphela base bebuya befundisi bahlala la yayisithi bakhlinzelani bathini bekhlinza akasakwazi ukukhuluma basakagazeni nje useyinkinga nje vele sengiyamkhulumela yasithi hayi yasithatha lamafutha yasiwabusisa yasithi amanzi ngathi baba sengiwakhilela amanzi athi hayi chitha lo manzi nanka amanzi khana amanzi lapha uze la ngahamba ngakha amanzi hayi lawa engwakhe lapha ababusisile lapha esitayeke lawa athulule uhambe lokho amanye la besuza la ngabuya nawo asengihlala nawo yasiwafaka umuno yafaka umuno base bakhuluma befundisa ushambeke ukwenza into angathi akanakile wayesebhekele wayesethi lalelo mnumzane umbambela isamba lalela yabona lamafutha lawo owali awakhuthi wali wayesethi usisi wayesethi asambeni ke manje sesihamba wasengena emotweni ngayibuka ke lento mina ngathi inkosi ngiyabonga ngoba ngimficile wathi mayivula isivalo evula isivalo lunguza ngithi uNkulunkulu uyabhekisa ngifikile na uyabheka wavula u4 kuloko sihlanu waphuma ngase ngithi noma ngabe lethiwa ubethwethuliwe noma ngakuthiwa bekunjani akasayi lapho baba ngoba usefica ushela ngoba uthando lwami ngena ngale yala wathi lo muntu akusuyi umuntu mina ngibona ngathi umuntu mvangela kusuyi umuntu lo mina kungithatha isikhathi singana nikwazi ushembe ukuthi uNkulunkulu wena njengoba ulanje wazi ukuthi ushembe ngoba kwesinye isikhathi omunye umuntu uyayaza phela lo ithemba athi mina ushembe akazange ngizelele utho longafika ushembe akavele nzito maNazaretha ikhulunywa lento zonke insuku uma usula ngaphakathi umsebenzi wakho ukuthi uthathe iminikelo bese uqala ushembani akhumbule labantu laba bakulethela ngaphakathi ukuze noma ngabe ushisa impepho kwenu endlini waphuma kini bekwazi ukuthi bekuzwe nokwazi ukuthi ushembe hayi nanga umntwana wenjengani uye lo olaphana ethempeleni 1-2 kodwa mawunento eningi esontweni unenzonde eningi ungayenza into ongayazi ekhaya ukuthi iqhamuka ungayenza into futhi la ekhaya uyibone ezomunye umuntu
la ekhaya kwakho ukuza nomnikelo unikelela izingane zakwenu lezi ezingekho emhlabeni ngoba ngelinye ilanga lezingane lezi izona ezikunikeza konke uthi adlula ngelinye ilanga kuthi udlule khona ngoba sekuphela abantu lapho uthi ongani ngempela phana bekungekho lutho baphelile abantu emva kwakho uthi la ngekhona kuthi hey sebephelile abantu emva kwakho yini abafuna ubonela izinto bayakuphephisa nje njalo bekuthi ngakho bebantwana basezulwini into ebalekile kuphela ukuthi uma usula ngaphakathi endaweni yokukhonza yenza ukuthiwa kwenziwe la ngaphakathi wenziwa kufundiswa futhi ngakini ngoba njengoba nje usuka ezweni lakini abaningi inkosi bayikhethe eGoli abanye bayikhethe ngakubo abanye bafike eGoli bezosebenza base befuna ukuthi ithempeli seduze ngakhonza kuleli uma uzothi ke kuthiwa nali thempeli cha ngiyangibona nje ukuthi ngoba ninabantu abancane abangekho ufuna abantu abaningi bazokwenzelana yawona umuzi ngabamphulu banendaweni kakhulu lo wakweli nje umuzi wakini uma ngento zakhona ngakho ke kubalekile ukuthi umasila akubonakale iqhaza lakho osuka nalo ngakini ukuthi wena ukhathwe ihlobo luni lokukhathwa ngalenkolo uma usula akunaqhaza ayikho into yaziyo ayikho futhi nento ofuna ukuyifunda ubamba lepikazi ngakini ufike wenzeni okukhombisa ukuthi nala ngikhona ngisesontweni ngisethempelini cha mshumayeli angingagudluki ilokhu ngisenjalo namanje nami bantwana basezulwini ngiyabonga inkinga yami ke benginesikhathi eside uNkulunkulu wangiphala umsebenzi akangiphona khona ke isikhala abake bathi ngisibheke ngithi kusibheka sase singidinga ukuthi ikade abantu abaninginyana nemisebenzi mhlambe ebayidabula ingakho ngigcina ngingakubikho eduze kakhulu kodwa ke le misebenzi ebenginikiwe le kulesikhathi iyaphela manje uNkulunkulu bemuhle angikaze ngibe nenkinga ngikaze ngifele umuntu angikaze futhi ngibe nenkinga ngicabanga ukuthi kugcina sekufika manje ekuthenini ngigcina sengingale nabasesibanga manje nabaphathi ukuthi no why kanti la uphethe khona lo yamuntu kungabi nalenkinga lezi ezikhona bese ngibonga uNkulunkulu belapha ngiyacela ke futhi bangcwele cha angihlubukile ngikhona yonke nje into nje ngiyayifisa ukuthi nami ngithi ma ngicabanga ngithi emoyeni ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ithuba bengisekhaya ngeviki eliphelile bengihambe nje ngalo bengihleli ekhaya ize ngabuya ngolesithathu njoba sengikhona nje angiyangazi ke ngizonyamalana kodwa ke uNkulunkulu emhle abantwana abasizulini ngibonga mina ukuba phakathi kwenu ngiyacela futhi uNkulunkulu asiphe lo moya ovelo kukhona la ekhaya owodwa umoya nje owodwa nokuthi uNkulunkulu elithempeli uyalazi kakhulu asihloniphele leso sithunzi leso konke sikwenza singakwenzi ngomsindo kodwa nje sihlale phansi sibukisane umshumayeli la kodwa ngakakhambi bese sikwazi ukulungisa lokho ngiyabonga manazaretha ngixolise umshumayeli sengikhulume kakhulu ngizocela nje ngithethelele ngoba kusekhaya la kukwethu ngixolele nani bangcwele sengiyisikhathi kakhulu inkosi kusisiza la siyabonga baba Jesu Nkosi ibusise baba konke siphela amen Nkosi ibusise baba ngcono Nkosi yethu
Amen.